Buz. Hayatta açmaz bu. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Efsane ya. Maşallah. Baksana arkadaşlar. Doldurur herhalde bugün buradan bayağı. Biz nasıl gideceğiz? Sabah geldiğimiz oldu. Ha? Valla. Tamam yapma. Tamamen kafam Ha? gidiyor. Evet bu tarafa doğru estiği için kamış dediğin gibi. Bak ormanın içi daha sığ kar. Daha az var yani. Şey, ağaçlar kesiyor. Şu ağaçlar çok güzel duruyor baksana. Evet. Değil mi? Allah Allah. Baktım yok. Çok güzel duruyor. Evet. Ama buz. Ha? Buz. Buz olmuşlar. Aynen. Ay maşallah ya. Bembeyaz her yer. Vallahi çok güzel yapıyor ya. Allah. İyi soğuk. Korktun mu sen kardan? Atlamak istiyordun daha demin. Gel. Kampa mı geldin sen? Yemeğe bak. Hadi o zaman. Sen istiyor musun? Al bakalım. Ben sen donma diye sarıyorum. Sen düşme böyle tamam mı aslan? Oh sar sar sar. Ha? Ha. Ne kadar böyle. Koy. Benim nerede? Yok açık arada bir şey olmaz. Çok yoruldum. Yürüyemiyorum ben. Çok derin kar. Ben amasını da atsaydık işte. Aslan. Tamam bekle bitti. Ne olma yürüyüş yaptık be. Ay çok yoruldum. Ha? Çok yoruldum. Gel sen de. Gelemem. Çok yoruldum dinlemiyorum. Ne oldu abi kısa var mı? Yok. Acaba şu ormanın içinden falan var mı? Ay dönüş oradan mı gitmeyi düşünüyorum? Ya ne bileyim ben. Oradan daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Geldi geldi. Burada. Tipe bak. Neredesin sen şimdi? Misafirlikte mi? Ha? Aslan çok bakıyor. Dur. Kar göremezsin şöyle. Yollar tamamen kapanmış. Ne canım? Değilse çek. Çok çok. Yavaş dışarı at. Yardıma geleyim mi? Ha? Kalkıyor. Yardıma geleyim mi? Kalkıyor sanki.
dışarı çıktı. Aynen kızdır var. Lan kızıkları var. Bunları kaybetmeden alalım. Evet biraz ısınalım. Isınalım biraz gel. Musti içerisi çok güzel gelsene. Aslan. İşte şu oturalım. Isınalım birazcık. Krem olsa işte. Sabaha yok olabilir.